В рамках программы «Сельская медицина» в селе Нерубайском, что недалеко от Одессы, построена современная амбулатория. Открывать и инспектировать объект приехали губернатор Сергей Гриневецкий и директор департамента здравоохранения Наталья Адарья Захарьева. Всего 4 доктора будут обслуживать новое лечебное учреждение первичного звена. А вот пациентов в разы больше. Уже заключено 14 тысяч деклараций. Но для полноценной работы необходимо еще закупить медицинское оборудование. Как заверили нас чиновники, амбулатория полноценно заработает в течение месяца. Медичні амбулаторії – це первинка. Це вся декларація, яка у нас йде задекларовані в НСЗУ. Так? Повністю всі звернення громадян на первинці. Я думаю, що в ближайше время обладнання буде, а запрацює вона нове, знаєте, необхідне рішення сесії, а передача її в оперативну пользу. Я думаю, в течение місяця та амбулаторія вже заработає. Губернатор Одесской области подчеркнул, что амбулатория в Нерубайском – важное дополнение к президентской программе «Большое строительство». В этом году, по словам Сергея Гриневецкого, закончат стратегически важные объекты нашего региона, такие как Одесский аэропорт. Кроме того, продолжат строить новые дороги и приведут в порядок автобан Одесса-Киев, который после зимы серьезно пострадал. Зокрема, велика реставрация. І мені дуже приємно, що по Одеській області в цьому році буде багато об'єктів, які мають стратегічне значення. І з таких об'єктів ми вбачаємо інфраструктурний об'єкт «Одеський аеропорт». Це серйозна робота за останні роки. Ми вбачаємо будівництво нових доріг, зокрема, ремонт траси Одеса-Київ,